Commend this bill to the House, sir. E te Mana Whakawā. Ko Marama Fox. A tēnā koe e te Mana Whakawā. Otirā ki a koutou e hui nei, tēnei rangi, tēnei rangi ātaahua, rawe te kite atu. Rawe te kite atu i a koutou me te hunga rangatahi kei tō taha, oku koi, oku pou, oku rahi, ā, koutou katoa, koutou ngā, nā koia morehu kei waenui a koutou, Koutou whakamana nei tēnei hui, tēnei whare, ehara nā tēnei taha, nā koutou. Nā reira, kai pirangi au te mihi atu ki a koutou, whakapau werawera, whakapau kaha i ngā tau kua hipa atu kia tae mai ki tēnei rangi. Nei te mihi atu ki a koutou. Kai te mōhio koutou ko wai o koutou e, e, e mahi kaha nei, e hāpai kaha nei i tēnei o ngā, o ngā whakatau. Kua rangona koutou ki te kōrero o ōku hoa, ōku hoa mahi, he koha nui tēnei ki Aotearoa, he koha nui tēnei ki Aotearoa. Me whakanuia tēnei whenua i a koutou, mō koutou kaha te koha atu nā hara Hei waiho ki te taha. Nā mamae, ka waiho ki te taha. Ko koutou tēnei hāpai i ngā tikanga o a tātou tūpuna, o Rangitāne, o Kurahaupō, o Whātonga. Ko koutou tēnā. Ahakoa te mamae, ahakoa te taumaha, kua tau tēnei pire Kua tau te te raru nui kai waenganui i te Karauna me te tangata whenua. A ka haere tonu ngā na mamae me ngā nawe, heoi anō kua tae ki tēnei rangi kei te mihi atu ki a koutou. A tēnei me te reo Māori. Tēnei me te reo Māori mōhio pai tātou o Te Wairarapa kua ngaro atu tō tātou reo, engari anō kai roto i o tātou tamariki mokopuna ka whai oranga anō. Ka whai oranga anō. Koirā te kōrero o tērā o ngā poropiti, a Paora Potangaroa nāna te kī. Nāna te kī, ka ngaro tō tāua reo, engari, pai te pai mā ngā tamariki te reo e whakahokia mai. Engari kai runga i te pokohiwi o koutou nā kaiako o tēnei o ngā kura, Tāmaki nui ā Rua, tēnā koutou, ā, me ngā taura here i ngā tau kua hipa atu, ko rātou ngā me hāpai i tō tāua reo, Tae noa ki tēnei wā, mōhio pai tātou nāianei te pānui tēnei me te reo Māori, ā, ka whai rongoā ko ngā kōrero o a tātou tūpuna kua kitea i roto i ō rātou tuhinga, nāianei kei a tātou te reo Māori hei pānui, kia mōhio pai nō he tātou, ā, taua hononga o Ngāti Hāmua ki a wai? Ki Ngāti Kahungunu karekau. Ki Rangitāne. Mōhio pai tātou nāianei i runga i ō koutou pokohiwi tēnei kaupapa hāpai nui nei. Nā reira tēnā koutou. I whakaaro, i tuku whakaaro au ki tērā o tātou whanaunga Uncle Jim i tēnei wā me tana hoa rangatira Aunty Marg, Uncle Cookie and Aunty Helen. Mō te reo te take. Mō te reo te take. I roto i te Wairarapa kia mohio pai tatou, ko Uncle Jim noa iho te karaua e mau nei tō tāua reo mai te wā he tamaiti ia. Ko ia anake. Kai roto i te Wairarapa, whai muri i a ia ko tō tāua parata Mike kai te hāpai te paepae o Te Oreore. Mean. You know, engari ako, ako hoki ia te reo i roto i te kuratini. Maumahara au ki taua wā, kāre paku mōhio tātou ki te reo Māori. Hika, kāre taea te tautoko i te paepae me ngā waiata, cause kāre mātou i te mōhio i ngā waiata. Nā te narohanga o te reo me ngā kōrero hōhonu o ā tātou tūpuna kai roto i aua waiata, nāianei ko koutou tēnā hāpai, hāpai kaha nei te paepae me ā koutou waiata. I runga i tēnā i whakaaro ana au tēnei o ngā waiata, mena kei te haramai koutou, tēhea atu. Mōhio au kei a koutou o koutou rakuraku engari kaipirangi au te waiata tēnei o ngā waiata ki tō koutou taha. Awhina mai, mōhio pai koutou ki tēnei o ngā waiata rongonui o Rangitāne. Tini whetū ki te rangi, Rangitāne ki te whenua, I kī ai he iwi hūmārie, Maranga tū mai rā. Tū mai rā, tū mai rā, ngā uri o Rangitāne. Whakamau i ō tūpuna, tō whakapapa rangatira. Me mau tonu ki ngā hononga o ngā karanga maha o roto rā. Nā reira, Rangitāne mā, Tū mai rā, tū mai rā e. Oh, beautiful. Uh, rangatahi mā, mokopuna mā, ko whānau mai koutou i roto i te reo. Kua tupu mai koutou i roto i te reo. Me mau kaha koutou ki tō koutou reo Māori. Ehara tēnā i te kōrero mō ō koutou matua, mō koutou koroua, kuia. Karekau tō tāua reo i ahau e tupu ake, karekau he kura pēnā i a koutou te whakaako ki a au i nā kōrero me nā hītori o a tātou tūpuna, nīri aha, nīri aha, boom. Tērā paku wāhi nāianei I roto tata ki Eketāhuna, ki Pūkaha, Nīriaha. Tēnā tangata rongonui haere atu ki te Privy Council, ki tāwāhi, te whawhai kaha nei mō te whenua. Nīriaha, me mai ia, ea, I don't need you to come and survey my land, I tell you where my land is. It only cost him a pound. They wanted to charge him £1 to survey his own land. He said, excuse you, it's not about the money. He had money coming out his ears, Niriaha. He owned a hotel. Everybody stopped there, right in the old Tāpere nui a Whātonga. They chopped those forests down and now they had to come down on a coach. So he built a hotel, of course he did. He took his case to the Privy Council, taught himself Latin. Niriaha. Taught himself Latin. English, that was easy. Māori got in a, in a heartbeat Latin so he could take his case to the Privy Council and he won. Excuse you, everybody else. Excuse them. Excuse us. So, tino hariko au mo tēnei rangi. I roto i tēnei tō koutou pire tētahi paku wahanga e whakatikahia ngā ingoa Māori o ngā wāhi Remutaka. Tēnā koutou. Kai roto i ō koutou pire ko whakatikahia o nā ingoa o te kāinga Remutaka. Haukōpuapua. Pūkaha. Mea nui tēnā ki a tātou, aua ingoa. Nāianei kei te mōhio tātou ki te reo Māori, me hāpai ngā ingoa tika o te takiwā. Nā reira, kai ai te tuku mihi ki a koutou anō rā, whakatikatika i ngā raru me ngā mahi hē o ngā tau kua hipa atu. Heoi anō, kai roto i te 10 hēkona, kai pirangi au te mihi ki a koutou. Haere tonu rā, tū mai, maranga mai, Rangitāne mā. tini whetu ki te rangi, Rangitāne ki te whenua, tēnā tātou katoa. Joan Hayes. Tēnā koe. Uh...